ramchung ramleng in atu caan ah Pathian biathiang hrawm dingin bia ngai khomi hna nan dihlak cungah kai lawm. Kan Pa Pathian nih herh bantuk in vel le daihnak hnangamnak in pe ko hna seh. Thla ṭha tein cam ninh cangmi si caah thla zong ka cam ti lai lo i Khrihfa chungkhar timi kong he pehtlai in Pathian bia kan i hrawm ṭhan rih hna lai. Le atu i chim ka van i timhmi a tlangpi cu chungkhar biakṭheng asilole chungkhar biaknak family worship ti zong a ti khawh, family altar ti zong ah ti khawh a si. Cu kong cu a herh tuk in ka theih caah hihi chim ka van i tim ṭhan i thlacam bu tein rak ngai u tiah kan sawm hna. Kan Bible chung kan rel tikah hin chungkhar biaknak timi bia ai hmannak cu Bible ah hin a um lo. Sihmanhsehlaw chungkhar biaknak a herh zia, chungkhar i biakṭheng dirh a herh zia hi cu hla zong in kan theih tawn le bia zong in kan theih lengmang mi a si. Atu kan chan hi cu chanchia bak ah kan um. Le hi chanchia kan um lio ah hin chungkhar kan tlawt lonak hnga ding caah chungkhar nuam tein khua kan sak khawhnak hnga ding caah a herh cem ko ti ka ruahmi thil pathum a um le cucu zei thla si ti ahcun chungkhar kip nih kan herh bikmi cu thawngṭha bia. Chungkhar tampi nih thawngṭha bia hi an thei taktak lo. A biafang lawng kan theih le what is the gospel ti hal tikah hin kan thei taktak lo. Cucaah chungkhar ca pakhatnak thawngṭha bia kan herh tuk. Cun Khrihfabu ca siseh, Khrihfa chungkhar ca siseh, biatak cawnpiaknak hi a herh taktak mi a si. Biatak chungkhar i cawnpiaknak, Khrihfabu chungah biatak i cawnpiak hi a taktak. Cun Bible ning in chungkhar dirh, Bible ning in chungkhar nun hi a herh taktak mi a si fawn. Biblical family life hi atu hi minung tampi nih zei kan rel lo tuk, hihi a herh tuk mi si. Cucaah cun atu caan zongah hin chungkhar biakṭheng dirh le chungkhar pumhnak tuah lengmang a ṭhat zia, a herh zia in forh kan duh rih hna. Le cu he pehtlai in Bible tawi nawn teten tawi nawn teten ka van rel hmanh la. James a ngan pahnih a hme 23 ah Abraham cu Pathian hawi tiah ti a si tiah James nih a ti. Abraham cu Pathian hawi. Genesis 18 19 ah Pathian nih zeitindah Abraham kongah bia a chim tiah cun a hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawl biazulh a si ti kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiaknak hna hnga amah cu ka thim cang a ti. Cun bia kai kammi vialte kha ka tuahpiak lai. Bawipa nih a bia kan rel i kan theihmi thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Cucaah cun kha pakhatnak kha lut colh ko seh. Abraham kongah Pathian nih mu a hngalhmi bia a chimmi te kha ṭhen thum in ṭhen khawh saka a bia kha zeidah pakhatnak ah chim? A fale sinah seh, cun a van zul hnga dingmi hna a tefa sinah seh kha a cawnpiak hna la ti ko hi. Cucaah tu le fale hi pu le le pa le nih cawnpiak hi a rak biapi tuk. Khoi ah? Chungkhar ah. Cu dingah cun chungkhar pumh, chungkhar biakṭheng tuah a hau. A pahnihnak, Bawipa nawl an zulhnak lai caah a cawnpiak hna la a ti rih hi. Minung tampi cu fale kan cawnpiak hna hi Bawipa nawl hnakin kanmah nawl tu kan cawnpiak deuh hna cu. Kanmah duh ning paoh hin kan sik hna cu. Khakha a si lo. Bawipa nawlbia tu hi tampi cawnpiak ding a si. Cun pathumnak ah zeitin thla van ti ti ahcun khati khan a cawnpiak hna la le a chimh hna la le atu le fa zong nih khan aw hi dah Bawipa duhmi Bawipa nawlbia ti an van theih khan kei nih cun a ti bia kai kammi hi ka tuah piak ve la a ti cu. Cucaah cun kha a tlam a tlinnak ding ah hin zeidah a herh hrimhrim ti ahcun chungkhar hi biakṭheng ding in Khrihfabu bantukin chungkhar bak ah i cawnpiak hi a herh hrimhrim timi hi pakhatnak ah van langhter ka duh. Cun pahnihnak ah kannih zumtu zong cu Baibal ca kan hmuh cu Abraham tefa kan si ve. Jeim nih khan Abraham kha Pathian hawi a ti cu mu. Cu Pathian hawi a simi Abraham kha dawh Baibal ca kan van zoh tikah cun Galati a ngan pathum a hme 29 ah Paul nih tihin a ti cu Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si a ti. Cucaah Jesuh Khrih kan van zumh i Jesuh Khrih bawi le khamtu a cohlangmi kan si bak ahcun hi Abraham i a tefa a chungkhar bantuk ah kan si ve. Ka van rel ṭhan la. Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ning in rocotu nan si a ti. Cun James a ngan pahnih a hme 21 ah Abraham cu kan pu tiah Jeim nih a ti kha. Abraham pakhat kan pu a ti cu. Kannih cu a tefa a tu le tete kan si ti zongah ti khawh a si. Cucaah cun zumtu nih hin philh bak hlah usih. Aw Abraham tefa dah ka si ve cang ee. Israel mi lawng an si lo dah ee. Jentail miphun hna zong Jesuh Khrih kan zumh bak i Khrih ta kan si ahcun Abraham hi ka pu a si. Abraham tefa ka si. Cucaah ka pu nih Pathian lung a ton bantuk in ka pu nih a tefa hna a rak nun lio ah ṭha tein Pathian ṭihzah le Pathian nawlbia a cawnpiak hna bantukin kan i cawnpiak ding dah a si ve ee ti hi pahnihnak ah ṭha tein i tlaih si ti zong hi ka van chimh duhmi hna ka van phuan duhmi a si. Cun pathumnak ah Abraham nih nun kan zoh tikah hin kan pu Abraham a nun kan zoh tikah hin atu le tu biakṭheng a ser lengmang i Pathian a bia lengmang mi a si. Abraham le a tupa Lot an i dan tuknak cu nan theih cio kan theih cio ko kha. Lot tuanbia kha rel hmanh u biakṭheng a dirh ti nan hmu la lo. Pathian a biak ti zong kan hmu la lo. Abraham tu cu si lo biakṭheng atu le tu dir. Khati i chungkhar te le fa cawnpiaktu si ca pe. A salpa Eliezer kan ti ko hnga lo maw? A sal lak i an khawng sawng cem kha Isak nupi ṭhit i a fial i a va kal hmanh ah khan a salpa hmanh nih khan thlacam ning tein Pathian nih a lehnak a hmuh tikah Pathian a biak ti ai ṭial kha. Amah Abraham zong nih Pathian a biak i a sal le lila zong nih Abraham biakmi Pathian Yahweh Jehovah kha an biak. Lot cu a si lo. Ram an i ṭhen, rumnak a zoh, Sodom le Gomorrah tlimno umnak, saṭil le ṭhangla tinak a zoh, a va um. Tlawmpal ah ral a tho le sal ah an tlaih hna, an zampi hna. Abraham nih a va chanh, a va tei hna, siangpahrang panga kha. Kha i a van kir lei zongah khan Lot nih khan biakṭheng a dirh ti nan hmu la lo. Pathian a ṭihzah ti zong um la lo. Pathian cu a thei nain Lot cu chungkhar ah biakṭheng a rak dirh lomi pa a si ruangah pei. Zohhmanh u, Sodom le Gomorrah khua Pathian nih dan a tat lio zongah khan thawh hmanh a tlolh kha. Vanmi nih an ṭhangchom kha zok zok in tli an ti kha. Ka tli kho la lo ka upa cang khi ka tlang hi Zoar khua khin ka zamter u a ti kha. Zoar khua an va zam le biakṭheng dirh hmanh a phu tuk tak aw. A fanu le bak kha nan nu hmanh nih ci te tung ah a kan tan tak. Kan nih pa farual tel Pathian bia hna seh ti biakṭheng tuah i mu Abraham bantuk in Pathian biak kha a tlolh le zeidah a si a fanu le nih zu an din an din le zan ah an ihpi le fa an hrin kha Israel hnawhtu fa an neih hna kha e zeidah van chim ka duh Abraham tu cu ka ti khan a si lo biakṭheng a dirh lalek ti hi cucaah Abraham te le fa cu an i dang rum ko Genesis a ngan 12 a hme pasarih ah Kanaan ram a vang lut le mu Mare thingzar a phak ah khan biakṭheng a ser ti na rel lai Bible ca. Cun Genesis 33 pakua zongah biakṭheng a rak sernak hmun ah khan Bawipa kha a biak a ti. Khuazei khua? Bethel khua le Ai khua karlak ah biakṭheng kha kha zong khan a derh ṭhan le Bawipa Pathian kha a biak ti kan hmu. Cun Genesis 13 18 ah khan Hebron khua i Mamre thingzarh an umnak hmun zongah khan biakṭheng a ser ṭhan Abraham nih. Cun Genesis 22 a hme pakua na rel zong kan rel zong a si le Isak thawinak ding i Moriah tlang ah va kai tik zongah khan hiti men in Isak kha thawi lo biakṭheng ṭha tein a derh kha biakṭheng cungah Isak kha a ihter zohhmanh u biakarlak te ka van tenh la fale Pathian ṭihzah a cawnpiak tuk caah dawh Isak zong kha kum 20 a si cang. E pa le upa ta thei nu le upa ta thei Pathian ṭih a theih tikah ka thah ding bak i a ihter i vainam a van i lak zong ah khan Isak nih ka pa na ka hlen a ti lo duh lo selaw a ti kho la lo kum 20 cu a cak tuk cang lek malak i vua hna seh a tei hmanh a tei la a pu kha sihmanhseh biakṭheng a dirh lengmang i Pathian a bia lengmang i fale pumhnak a tuah i a cawnpiak lengmang mi pa a fapa cu dai tein ai ngaih ko ka that ko seh a ti zia ko kha a mak tuk nan ti ko lo maw biakṭheng a dirh Pathian a ṭihzahmi ai pum lengmang mi hna an fapa le le Pathian zei a rel lomi fanu fapa hna cu an i khat bak lo an i khat bak lo cucaah cun nanmah kanmah cio zong Khrihfa chungkhar nuam Khrihfa chungkhar ṭha si kan duh taktak ahcun saduh lawng thah ding a si lo lehtuai practical bakin chungkhar biakṭheng ter in chungkhar i cawnpiak le chungkhar pumhnak hi kan tuah lengmang ding a si. Kannih zong Abraham te chungkhar kan si, Abraham tu kan si kan ti ahcun Abraham nawl hi kan cawn ve ah a ṭha hnga lo maw? Jesuh le Judah mi pawl, Farasi pawl bia an i ruah i Jesuh bia te kha ka lung ah vak chuak ai. Zeitindah Jesuh he bia ai ruahmi pawl kha a ti hna ti ahcun annih nih khan kannih cu sal kan si lo Abraham tefa kan si an ti kha mu. Kha tikah Jesuh nih a van timi hna cu Johan a kan pariat 39 khin annih nih khan kan pa cu Abraham pei si cu an ti tikah Jesuh nih cun Abraham tefa kha nan si taktak ahcun amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu a ti. Cucaah Abraham tefa a simi nih cun Abraham bantuk in tuah ding a si le chungkhar ah hin ṭha tein te le fa a cawnpiaktu kan si ding si. Khakha Pathian ai lawmh tukmi cu zeizong hngaltu Pathian a si tikah Abraham nih cun a fale le a tu fale he a cawnpiak hna la keimah nawl zulh hi ti kha fiang tein a hngalh. Judah mi nih hin Pathian bia hi tampi an i cawnpiak ti lo. Cu ruangah voikhat le bang cu kha Jesuh le Farasi pawl bia bia an i al lio ah khan an i hlei dih tikah bia an i chelh lio ah ti zong ti khawh si. Ai lak ai lak le annih pawl nih na zultu pawl nih kut rawl le van rawl an ei kan pupa phung an buar an ti lio ah khan Jesuh nih a zultu pawl a si hna lo. Nanmah ruangah hin hmaichiat ka tong lengmang a ti lo. Farasi pawl le bak ai mer le nanmah kong ah Isaiah prophet nih a rak chimmi hi a va hmaan thiam dah. Hi hna nih cun an hmur lawng in an ka biak. An thinlung hi keimah he ai hlat tuk. Pathian bia kha a sir an nin riangmang le anmah cawnpiaknak tu kha fehter an tim. Cucaah an ka biak hi pakpalawng a si a ti. Mirang holh ahcun they worship me in vain. Pakpalawng bak in ka biak a ti. Abraham nih cun pakpalawng in Pathian a bia lo. Zei ruangah Bawipa duh ning kha a fale a cawnpiak hna, a tu le a cawnpiak hna, a sal le a cawnpiak hna. Cucaah cun kannih zong nih biak sawh biak a za lo, hmur lawng a za lo, thinlung dihlak in Bawipa bia tu hi te le fa chungkhar tu kan cawnpiak hrimhrim hna ding a si ti hi pathumnak ah ka van chim duh. Palinak ah Abraham tefa nih an tuahmi cu ruat hmanh u kha. Abraham nih tefa a van neih deuh lo le cu cun a dihlak in ka la man la lo tawi te lawng tawm te lawng ka lak la Joshua a vang um le Kanaan ram ah an lut cang. Joshua nih a luhpi hna. A thih lai ah Joshua nih zeitindah bia a cah hna? Abraham tu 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 chin tu chin tu chin Joshua nih Israel upa vialte a pumh hna i bia a cahmi hna ah. Phung zongah kan chim tawn, hla zongah an sak kan theih tawn. Kei le ka innchungkhar dihlak nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan zungzal ko lai ti hna hla an rak sak tawn. Mizo nih an phuah le Lai holh in an leh. Joshua nih zeitindah ti? Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kha kan rianh la a ti. We will serve the Lord. Bawipa rian lawng kan ṭuan la. Bawipa hi kan rianh la a ti cang. A ho ho ti lo. Bawipa bak, Jehovah bak, Pathian pakhat lawng a simi kha Pathian kha kei le ka innchungkhar bak nih cun keimah lawng nih ti lo, kei le kan nu a ti lo. A innchungkhar sinum zong nei ko la, tu le zong nei ko la, kan nih chung paoh nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan la, Bawipa kan rianh la, Bawipa kan biak la ti. Chungkhar nih hin Bawipa rianh hmanh a si. Bawipa bia hmanh a si. Biakṭheng dirh leklek hmanh a si. Kan i dang bak lai. Cun David kong ah David nih khan biakamnak kuang kha Jerusalem i a van luh khawh pi tikah khan ai lawm tuk le Samuel cauk pahnihnak a ngan paruk a hme pakul ahcun ka van uar ngai hi cacang te hi a innchungkhar kha thluachuah pek awkah a va kir a ti cu. An luhpi hnu ma khan ai nuam tuk le an van luhpi hnu bak ah khan a va kal le a innchungkhar hi David nih a sianherh tuk le thluachuah pek a va timh hna. Chung biakṭheng kan dirh chungkhar pumhnak kan tuah ahcun thluachuahnak kan i pe le thla hna kan i campiak caw. David te hna Abraham tefa a si ve mi David zong nih a tuah cu. Cun Job kong zong ah hin kan hmuh khawh ko. Anih cu Job cu Abraham tefa si lo. Bible thiam mi pa i ca ṭial mi pa kan ka rel le Job le Abraham hi chan khat an si a ti. A va si a va si lo dek. An chan ai khat. Job cauk hi Genesis nak hmanh hin a hlun deuh a ti mi si. Cu Job zong nih cun mu a fale pawl puai an tuah lengmang, an i sawm lengmang, an i daw tuk hna. Job zong nih cun a fale puai an tuah tikah hin Pathian cungah an sual la ti hi a phang tuk le khan an dihlak te khan a van auh hna le a thianh hna a ti cu. Job a ngan pakhat a hme panga ah sualnak an tuah la le Pathian an volhpamh la ti a phang a ti. Chungkhar pumh kan daithlan tuk ahcun aw a donghnak ah kan tu le kan fale nih hin Pathian hi dawh an volhpamh te khawh aw. Job Pathian a ṭih tukmi hmanh nih a fale raithawinak a tuahpiak lengmang mi pa Job hmanh nih hin a fale pawl nih hin Pathian nih an van volhpamh te la ti hi a phang le dawh. Khati khan chungkhar cah khan raithawinak hna a fale cah khan a tuah lengmang cu. Cun teh Abram tefa ah ai telmi Daniel Daniel kha vuanci choh ti zong a ti khawh si ve ko. A tangah khan vuanci 120 hrawng an um. Minung 120 uktu si. An hnahchuah. Hebrew mi si an ti. An hnahchuah. A sual an kawl tik an hmu kho bak lo. Anih cu a biaknak lei in dah ti lo cun a palhnak kan hmuh khawh bal lai lo caah hitihin kan leirawi la an ti le zei khua dah an khan nan theih dih ko kha. Siangpahrang pa an va chimh le ni 30 chung ah aho an si zong hmanh ah nangmah sin ah dah ti lo Pathian dang sin ah thla a cam rai a thawimi hmuh si le chiandoih kua chung ah thlak sina seh min kan thut piak ko an ti le siangpahrang pa nih min a thut kha mu nan theih ko kha. Kha min a thut tikah Daniel nih a theih tikah zei thlan poi thlakhat tham tham te thlacam lo te ka um la te a khonh ka la la ti maw ti hlah kan ni cu thlacam lo sela ti an daw a cheu cu kan i nuam tuk cu chungkhar thlacam sela ti an daw kan fale cheu cu nan thin hun cu nan nu le nan pa nih tu zan cu kan i manh lo tuk le na pa hi Zoom meeting kai ding sela thlacam kan tuah la lo van ti ahcun ai cu tluk van that a ti ding phun lawng daw nan um cu. Zei chungkhar nih Pathian kan bia la lo ti hin ngaihchiat ding tu hmanh si cu. Ka pu um lo zongah ka pi um lo zongah ka nu le ka pa ho in kanmah te lawng zong in kanmah unau te lawng zong in kan tuah ko la ti hi dawh nei ding si cu. Daniel cu khonh lak ai tim lo. Pathian biak lo cu a duh bak lo. Cu ruangah a lawi le zei le zei seh ti le Jerusalem lei a hoihmi thlalangawng ong kha a on hna le Pathian sinah thla a cam ti dawh kan hmuh kha. A biaknak lei dah i kan kawl khawh lo ahcun an ti bak ko. Daniel a ngan paruk a hme panga ah. Zeiruangah Daniel cu a biaknak len an kawl? Pathian a bia lengmang i Pathian sinah thlacam lengmang mi a si caah a si. Sihmanhseh a ṭih lo, an ka thlak zong a ti lo, an thlak taktak ko, chiandeih nak ah. Nain chiandeih nih nem am seh ne mam hlah. Ka pianthar ka te ah Mizoram phungchim thiam Pu Chawn Luai nih phung a chim le Daniel kha an hei thlak le a zei seh ne mam an rak dai cia mam le anih zong nih a dai hna le pakhat ai cit pakhat ai cit hong ka cit ve an ti le ai cit luai mai hna ti le khuazei dak sa va rel hnga no bia chim thiam ti si ko a van ṭawn thiam dak si thei hlah kha ti khan pei um cu kha Daniel Abraham tupa zong nih khan lung wa zeiti thah lai an timh zongah Pathian biak kha a thlah bak lo ti kha Daniel a ngan paruk a hme pahra kan hmuh. Cun Timote Timote cu kahpi a si. A nu Hebrew Judah mi, a pa Greek mi, sihmanhseh chungkhar ṭha an si. An pa zong minun nem rak si la. Cun a pi nih a nunpi hna. Le cu kong cu zeidah kan hmuh kan ti ahcun Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a hme panga ah Paul ṭialmi kan hmuhmi cu a pi Louis le a nu Zunis an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh tiah Paul bak nih Timote ca hei kuat khan a ti cu. Na pi Louis le ti ko na nu Zunis nih an rak ngeihmi zumhnak dik tak khamh zumhnak Pathian dik tak zumhnak kha na ngei ti kan hngal a ti. Zeidah ai thawk? Timote kuat hnih a ngan pathum a hme hlei nga ah a fiang. Na ngakchiat lio tein cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pe a ti. A pi Louis le a nu Zunis nih hin innchungkhar pumhnak ah Timote hi ṭha tein an rak cawnpiak lengmang le kha an rak cawnpiakmi te nih khan Khrih zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak lei ah khan a kalpi fimnak bak a pek. Kan fale hi an no lio tein an upat deuh tikah an lung a fim kah in khamh an co khawh nakhnga ding caah Khrihfa biakṭheng chungkhar biakṭheng ding i i cawnpiak lengmang ding hrimhrim a si ti hi kha palinak ah ka van chim duhmi si. Cun panganak ah cun chungkhar biakṭheng pumhnak tuah lo cu a poi tuk. Kha chungkhar biakṭheng pumhnak tuah lo hi a poi taktakmi a si. Le hoika dah kan hmuh ti si ahcun hika hin hi Jeremiah a ngan pahra a hme 25 hi Mirang holh World English Bible hi ka uar tuk le cu chung te cun ka van let hmanh la kan Lai Bible ah hiti theng hin a ti lo. Kan Lai Bible ah cun Pathian thinlitnak kha chungkhar pumhnak tuah lomi nih hin ton a fawi te nak kong ah Jeremiah para 25 kan Lai Bible leh ning ahcun nangmah an hngal bal lomi Jentail mi hna cung le na min a hlam bal lomi cung zong ah na thinhunnak toih hna ti a leh. Asinain Mirang Bible ka van rel ahcun atu van chimmi World English Bible ahcun put your wrath on the nations that don't know you and on the families that don't call on your name ati. Lai holh kan leh si ahcun nangmah an hngal lomi hna miphun hna cungah na thinhunnak kha bungh cun nangmah min an au duh lomi chungkhar hna cung zongah ti khi si. Cucaah cun Bawipa min kan auh duh lo ahcun chungkhar pumhnak tu in Pathian sinah thla kan cam duh lo pokpok a si ahcun kan cungah hin Pathian thinhunnak hi bung tiah Jeremiah le bong nih cun ti kan pei rak ti cu. Pathian thinhunnak hi kan cungah a tlung khomi a si. Cucaah cun chungkhar pumhnak cu zei ruangah dah tuah a herh? Kan innchungkhar ah Satan nih caan ṭha la in mu a kan hnawh lo nak hnga le Pathian thinhunnak kan chungkhar ah a tlun sual lo nak hnga ding caah a si. Cun pahnihnak, Pathian nih zeiti rih chungkhar pumhnak kan tuah lo ahcun Pathian zei kan rel lo tinak si. Pathian nih zei a ti? A ka zomhtaihmi cu zei ah ka rel hna la lo a ti bak i Samuel cauk pakhatnak a A ngan pahnih a hme 30. Eli tlangbawi te chung nih Pathian an zomhtaih. Cu ruangah Bawipa bak nih ti a ka zomhtaihmi cu zei ah ka rel hna lai lo a ti kha. A van ti ve ṭhanmi cu a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zomhtaihmi cu zei ah ka rel hna lai lo a ti bak. Cucaah cun chungkhar pumhnak a tuah duh lomi le chungkhar biakṭheng zei a rel lomi cu Pathian kan in herh lo tiah Pathian hnu a chit, Pathian a zomhtaih komi pei kan lawh cu. Zei ruangah dah chungkhar pumhnak le chungkhar biakṭheng cu a herh rih kan ti cun zei ruangah chungkhar Pathian a thei lo tu mi cu sifahnak tiang an phan tawn. Bible cahlun ah Eli tlangbawi te chung atu ka van chimmi kha khana chung kong zong tik bak ahcun Bawipa ai a chia tuk cang le Samuel tu kha a thim ka theih kha. A lo te in Samuel kha Pathian nih ai thim. Cu tikah cun Samuel ka bakin zeitindah Eli tlangbawi pa kha Pathian nih ti tiah cun changreu tlawmte tal ka ei nakhnga tlangbawi rian zeite tal ah ka chia ko sawh tiah na tu le na fale pawl nih hin a ti. Samuel hi an van ti te la a ti cu. Khati bak khan Pathian nih bia cah cu. Hi Samuel ka thimmi pa hi na tu na fa na chung na khar nih changreu nek nawi changreu ṭil ṭawt hong kan pe tiah an nawl te la a ti hi. A bik in mu Khrihfa kan si kan ti kan pian thar duh lo i kan va hrin ṭhan zongah Pathian zei kan rel lo i chungkhar pumhnak zei hmanh ah kan suau phau duh lo ahcun mirang holh cun neglect kan tuah ahcun zei rel lo i kan um ahcun aw sifah khawh dawh si aw hei ka bia cu a hlei le hlei ko seh. Atu ah Rengkun hrawng ah hmun tampi ah hin Laimi tampi cu ramdang bawmhnak kawl zia kan thiam le rum ngai in kan um le kan fale zong rum ngai bantukin an i umter hna le Pathian zei ah kan rel lo ahcun aw kan sifak ṭhan kho te. Dr. Aung Min Thang nih ca ṭialmi ka rel le ka lung a ting tuk tu zing ah hmete ka rel aw nizan ah a ṭialmi si rua. Minung tampi cu atu kan inn kan umnak hi kan um ṭhan te la lo ti a fawimi te pei si cu. Pathian zei kan rel lo tikah cun kan thluachuah zong hi a zor kho, kan sifak ṭhan kho, kan chan a tawi kho, kan tuar kho dawk aw. Cucah chungkhar pumhnak hi daithlan ding si lo. Ha kan donghnak ah chungkhar pumhnak a ṭanhmi pa le chungkhar pumhnak a rak ṭanh lomi pa an tuan biatawi Kanaan in an ṭialmi ka van chimh ta lai. A ca hi ka rel bal. Rengkun i Bible sianginn ca ka chimh lio ah atu hi Reverend Dr. Ral Buai nih khin a cauk hi a neih le atu a chia ti kha te Jonathan Edward kong hi ka rak rel ka uar vawlei cung ah hi bantuk minung hi Augustine le Jonathan Edward bantuk minung hi an chuak kho hnga maw ti tiang hna hi ka ruat tawn. Le cu pa cu chungkhar a ṭih tukmi a si. A ṭih ka ti chungkhar pumh Pathian a ṭih tuk i a tuah lengmang mi a si. Chungkhar biakṭheng a dirh lengmang mi a si. Cu Jonathan Edward te chan ah hin Max Joke an timi pa um le Pathian zei a rel lomi chungkhar pumh zong a tuah bal lomi zu tama Pathian zei rel lo ai lek suai tukmi ka rum ka nei ti phun ummi a um ve. An vang rau le mu an konglam an va hlat hna cu le khuazei thlei hi ka hmuh ti ahcun How to Rear a Happy Christian timi cauk hi vei nih Charles Farah nih a ṭialmi 1950 lio a rak ṭialmi si. Cu cauk hlun te ahcun ka rak rel bal le hmun dang hmun dang zong nan rel tawn la nan hmuh la. Kawl zong nih khin an rak lehnak vei khat te ka hmuh le aho nih a rak leh ka thei lo. Kawl holh zong an rak chuah bal. Cu Jonathan te Edward chungkhar cu an va leh la hna tikah hin zeidah an va hmuh chuah ti ahcun kha college cawngmi a awngmi hi Jonathan te Edward te chung hin 265 an va hmuh hna. Cu chung cun cun sazawan bak 60 an ṭuan. Jonathan Edward tu le fa chung hin cun biaceih bawi bak hi 30 min lar lar min thang thang an chuak. Cu pinah America nih vice president pakhat hi Jonathan Edward te chungin chuak chiamṭhiam a si. Cun upadi sertu lei ah ai telmi parliament hi pathum bak an si. Upadi piuh hlutdaw a bat bak ah pathum an chuak. Cun college bak ah sazaci lawng te 12 an si. Cun phungchimtu 100 bak phungchimtu rian a sung tukmi 100 bak a ṭuanmi an chuak. Sihni za an si. Cu pinah uknak lei bawi administration lei ah bawi a ṭuanmi hi 80 an si. Senators bak hi pahnih an si. Cun tehkatu dangdang ah cuang ci si loin professors a ṭuanmi hi mu 65 bak an si. Ralbawi. American ram ah cun ralbawi hi an upat tuk hna dawh. Ralbawi 75 an chuak. Cu pinah catial thiam minthang 80 a tefa chungin an i sem. Amak nan ti ko lo maw? Sihmanhseh Max Jukes te chung cun a chuahka i a thimi hi 300 bak an si. Ruat ko hmanh u. Cun mizaw fak midam lo kan Lai holh cun miṭia ṭum lo tete hi 440 a tufa chungin an chuak. Cun chim nuam lo ngai hlawhhlang nu a ṭuanmi bak 50 an si. Mekzuk te chungkhar rual hin lainawng mi pasarih an si an chuak. Mifir le damiah phun i khua le ram hna hnawh tukmi minung 60 an i tel rih hi chungkhar chungin. Cun awk hlawh mi thil hal bak i a nungmi tadawng sa 310 ah ṭihnung in cun cozah bak nih taza an cuai balmi hi 53 a mak le mak ko. Cun zu tama zu zu ding sawsawh si lo ei zu ri sawsawh zong si lo zu tama bak hi 100 an chuak zoh u. An pu le an pa an rak i khat ko. Sihmanhseh an zia ai dang. Jonathan Edward te chung cu chungkhar biakṭheng a dirh lengmang mi chungkhar pumhnak a tuah lengmang mi an si. Cun chungkhar pumhnak an tuah tik zongah hin tawi tete hin an tuah tawn. Ka bia a thei ngaimi hna chungkhar pumhnak nan tuah tikah nazi pakhat na va hmang hlah u. Zan chiar te hna tuah nan tim ahcun minute 20 cung hman hman hi a ṭha lo. Jonathan Edward zong nih a chungkhar saupi chungkhar pumhnak a rak tuahpi lem hna lo an ti. Atu lio i an uar bikmi cu chungkhar pumhnak ah hin cun an ti. Hihi i tel seh ti si ko. Bible ca te kha rel u. Bible ca nan relmi kha chungkhar kha si i ser cio u. Zeitin thlen a ruah tiah phungchim i hal bantuk si lo khin thazaang an lakmi tete kha i hal u. Pahnihnak, pathumnak ah pakhat le pakhat thla campiak u. Ram caah thla cam u. Cozah tla thla cam u. Ramdang mi ca zongah thla cam u. Atu lio le bang cu hi thlacam ding tam tuk kan i chap cang hi aw. Kan i chap cang hi. Ha. Hati khan chung thla kan cam la cu hnu cun hla te kha a dongh lei ah sa ko an ti ko. Hi pali te hi phil hlah u. Bible rel ding, Bible relmi kha tawm tete in i suai nuai ding. Cun thla cam ding, mah chungkhar ca lawng hlah, midang ca zongah cam ding. Cun hla te sak i mak ding. Saupi chungkhar pumh tuah hi a hau lo. Chungkhar pumhnak ah i sik phung zong si lo. Fale zong chungkhar pumh lio ah kutchutu phung zong si lo. An calpeh phung zong si lo. Vale zong sawi phung si lo. Nupi le zong ngiar phung si lo. Chungkhar pumhnak cu Bawipa ṭihzahnak an hman phung a si. Khatite khan Jonathan Edward hna zong nih a rak hmanpi hna le tu le fa American ram a dawhtertu miphun pangpar luzi chun ṭha tam tuk an chuak kha. Sihmanhseh Pathian zei a rel lomi pa Mark Zuck te chung cu ai ram cah ṭihnung taktak an si ko. Cucaah cun tuchun caan ah ho paoh kan sawm duh hna. Chun ma si a ngai a cheu cah zan. Tu zan ah tu chun ah Khrihfa zumtu ai timi hna kan sawm hna. Zaangfahnak tein chungkhar biakṭheng dirh lengmang u. Chungkhar biakṭheng dirh tikah Pathian bia te i cawnpiak u. Thla cam u si u, khan hla te sa si u. Vancungmi nih van khin in van kan hmu. Pathian nih kan thlacamnak a van thei. Khati khan chungkhar nuam kan dirh ko lai. Bawipa nih atu kan i forhmi bia chungkhar biakṭheng, chungkhar pumh le chungkhar cawnpiak kan hmannak ding caah bawmtu thapetu si dingin thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Kai lawm tuk. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam.